Noswaith dda bawb, croeso cynnes i chi un sesiwn fyw ni heno yma, lle da ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar roi trosolwg i chi o'r tair sesiwn sydd wedi bod hyd yma o ran Cymraeg Uwch Gyfrannol, ac gobeithio yn ystod y sesiwn gawn ni gyfle i ail ymweld â'r tair sesiwn honno. Felly, yn gyntaf, jyst i ni atgoffa'n gilydd, y sesiwn gyntaf oedd ar y ddrama Siwan, Saunders Lewis, lle oedden ni'n canolbwyntio yn benodol ar gyfeiriadaeth a delweddau yn y ddrama. A fel ydych chi'n gwybod, mae yna lwyth ohonyn nhw yn enwedig erbyn ydych chi wedi cyrraedd y drydydd act. Felly, yn ystod y sesiwn heno, byddwn ni'n ail ymweld a mi fyddwn ni'n cyfeirio at rai o'r rhain. Wedyn, yr ail sesiwn gawson ni oedd i drafod pwysigrwydd act 3, ac wrth reswm, ydych chi'n gwybod, yn eich arholiad, mewn grwpiau o 3, mi fyddwch chi yn amlwg yn trafod arwyddocad act 3 ac yn cael cwestiynau penodol. So ni'n feddwl ar gyffes cariad Llywelyn ac ar ei araith fawr o tua'r diwedd. A wedyn y drydydd sesiwn, da ni wedi wneud yn barod ar sesiynau Carlam Cymru. Mae popeth ar gael hefyd, jyst i atgoffa chi, ar wefan e-sgol Carlam Cymru, os ydych chi eisiau mynd yn ôl i ail ymweld a gweld y sesiynau yn llawn. Felly, y drydydd sesiwn, fel o'n i'n deud, ydy gramadeg, adolygu a chywiro. Felly, yn eich papur chi, Defnyddio Iaith fydd y teitl, ond os ydych chi'n cofio CY3 ydy'r rhan yma o'ch arholiad chi. Felly dyma'r tair sesiwn da ni'n mynd i grynhoi heno. Ac os oes unrhyw gwestiwn ar y diwedd, mae croeso i chi ofyn. Felly, yn gyntaf ta, delweddau a chyfeiriadaeth yn y ddrama Siwan. Mae yna lwyth ohonyn nhw. Un sy'n amlygu hun yn eitha aml ydy'r triongl serch yma sy'n bodoli rhwng Siwan, Gwilym a Llywelyn. Felly mae hwn yn cael i gefnogi a'i ategu gan yr holl gyfeiriadau sy'n yna at chwedl Tristan ac Esyll. Iawn. Felly, fel dwi'n deud, jyst i grynhoi rhai pethau o'r cyflwyniad llawn, dyma briodas rhwng y triongl cariad sy'n digwydd yn Siwan a'r triongl cariad sy'n gennych chi yn chwedl Tristan ac Esyll. Felly, pethau i chi gofio wrth symud ymlaen ac wrth adolygu, mae Llywelyn yn hŷn na Siwan, cofiwch, mae Marc yn hŷn nag Esyll. Mae Gwilym Brewis a Tristan yn farchogion ifanc, maen nhw'n olygus, maen nhw'n ddewr, maen nhw'n fodlon mentro, a maen nhw'n fodlon ildio i'r teimladau o serch mae sy'n ganddyn nhw. Mae Tristan, os gofiwch chi, yn y chwedl yn cael ei wella o'i glwyfa gan Esyll, a mae Siwan yn gwneud yr un fath i Gwilym yn y ddrama. Pen oedd wedi cael ei ddal yn garcharor rhyfel, mae hi yna wedyn yn dydi yn tendio arno fo, a dyna sut mae'r berthynas yn cychwyn. Mae hanes Tristan ac Esyll a stori Siwan a Gwilym yn dangos sut mae'r cymeriadau yma yn fodlon cymryd naid i'r gwell, maen nhw yn fodlon ildio i'w serch, a mae'r teimladau sydd ganddyn nhw tuag at ei gilydd yn rhai cry. A cofiwch, mae Tristan yn cael ei ladd gan Marc yn un o fersiynau'r chwedl, a mae Gwilym yn cael ei lofruddio a cael ei grogi gan Llywelyn. Reit, symbol neu delwedd arall sy'n ymddangos yn y ddrama ydy Calan Mai a'r Fedwen. Felly mae yna sawl cyfeiriad at Calan Mai drwy gydol y ddrama, yn enwedig yn yr act gyntaf ac ar gychwyn yr ail act. Felly os gofiwch chi, mae'r Fedwen yn symbol o ffrwythlondeb, ac oedd pobl yn arfer dawnsio amgylch y Fedwen wrth ddathlu Calan Mai. A Calan Mai ydy, diwedd mis Ebrill, cychwyn mis Mai, pan mae'r tymhora yn dechrau newid, mae'r tywydd yn newid, a mae pethau yn dechrau blodeuo. Os gofiwch chi hefyd, mae'r ddelwedd yma yn cael ei chryfhau erbyn y drydydd act, pan mae Llywelyn yn cymharu Siwan gyda Bedwen arian Ir, a mae'n bosib bod hyn oherwydd bod Siwan fel y Fedwen yn hardd ac yn osgeiddig, a dyna pam bod Llywelyn yn gwneud y gymhariaeth hon ac yn datblygu y gymhariaeth hon i fod yn ddelwedd erbyn diwedd y ddrama. Reit, rhywbeth arall sydd yn cael ei grybwyll
fwy nag unwaith yn y ddrama ydy'r cyfeiriad at Sant Francis. Iawn, felly Sant Francis o Assisi yn yr Eidal, cymeriad yn yr Oesoedd Canol. Mi gafodd o droedigaeth, oedd o'n arfer bod yn gamblo, yn mercheta, yn byw bywyd bras iawn, ond mi gafodd o droedigaeth a deall bod angen iddo fo ddilyn esiampl Crist a byw yn well ac yn gyfiawn ac yn foesol. Felly be nath o cael gwared ar ei eiddo personol a'i arian i gyd a byw bywyd syml a da. A wedyn sefydlu urdd o fynachod oedd yn dilyn rheola Crist. Wedyn, oedden nhw'n gwisgo y llwyd, felly mae yna gyfeiriad yn does at y brodyr llwydion, ac oedden nhw hefyd yn byw bywyd tlawd iawn, gan wneud gymaint ac oedden nhw'n gallu wella bywydau pobl o dioddau, pobl oedd yn dlawd. Felly mae yna debygrwydd yn fama rhwng Sant Francis a Gwilym, ac os gofiwch chi mae Siwan yn cyfeirio ato fo, yn dydi, yn yr act gyntaf, wrth weddio yn yr ail act, a mae yna gyfeiriad pellach yn y drydydd act, wrth iddi fod eisiau rhoi tir i'r brodyr llwydion. Y gwahaniaeth mwyaf rhwng y ddau ohonyn nhw, Sant Francis a Gwilym, ydy bod Sant Francis wedi cefnu ar bethau melys bywyd mwyn byw yn well. A gallech chi ddadlau bod Gwilym yn ymdrechu i fyw am y funud a bod o eisiau mwynhau pethau cymaint ac sy'n bosib. Achos os gofiwch chi mi yn dweud yn y sgwrs efo Siwan, mae hi'n deud bod ti'n caru blas pethau, ynde? A un o'r grawnsypiau ydw i. Felly yn fanna, ydych chi'n gweld bod y ddau gymeriad ddim yn union yr un peth. Reit, wedyn, un symbol arall sydd yn amlygu hyn yn eitha aml drwy gydol y ddrama ydy'r goron. Mae'r goron yn flinder ar Siwan ar ddechrau'r ddrama. Mae'r gorfod i gwisgo hi, mae gorfod llywyddi'r gadair tra mae Llywelyn oddi cartra yn rhywbeth sydd yn fwrn ac yn faich yn hi, a tydi hi ddim wedyn yn gallu mwynhau'r noson ac dydy hi ddim yn gallu ymroi i'r rhamant y mae Alice mor ymwybodol ohono fo. Felly mae'r goron yn symbol o statws a chyfrifoldeb Siwan, ond mae o'n rhywbeth sy'n ei cheithiwo hi hefyd. Ia, a rhywbeth sydd yn ei hatal hi rhag parhau gyda'i dymuniadau. Mae'n teimlo fwy o ryddid wrth iddi ryddhau ag tynnu'r goron oddi ar ei phen, ac os sylwch chi hefyd beth sy'n eitha clyfar ydy'r ffordd mae hi yn godinebu ac yn ildio i'w dyheadau unwaith mae hi wedi tynnu'r goron. Symbol, delwedd, cyfeiriadaeth, terma byddwch chi yn gyfarwydd iawn â nhw rwan wrth baratoi at yr arholiad. Y gwely. Wel, mae'r gwely yn draddodiadol, fel gwely priodasol yn lle arwyddocaol, achos dyma le lle ydych chi'n mynd i gychwyn ar eich perthynas fel gŵr a gwraig, i genhedlu teulu, ac i sicrhau yn y cyd-destun yma bod gennych chi linach, ynde. Felly, os gofiwch chi, un o'r pethau pwysicau i Siwan ydy sicrhau yr olyniaeth i Dafydd. Ia, dal mab fy mab, beth ti fer Llywelyn yn goron ar waith fy oes. Ond mae'r gwely yn cael ei lygru drwy droi'n symbol o fethiant oherwydd bod Siwan wedi godinebu. Felly, os sylwch chi, bydd eich athro chi'n tynnu sylw at hyn, tydi Llywelyn a Siwan ddim wedi rhannu'r gwely am flwyddyn, ac yn ystod y cyfnod yna, mae'r deyrnas mewn stad argyfyngus. Felly, beth ydych chi'n gael wedyn, achos bod ti'n anochel bod rhaid nhw'n mynd i ryfel, mae rhaid iddyn nhw fynd i ryfel yn y diwedd, beth ydych chi'n cael ydy cytundeb rhwng Siwan a Llywelyn i rannu'r gwely unwaith eto. A mae hwnna'n digwydd reit ar ddiwedd act 3. Bod y cytundeb yma'n bell o fod yn berffaith, mae o wedyn yn gyfle i'r ddau ohonyn nhw fod yn onest gyda'i gilydd a chyfaddawdu am y tro cyntaf mewn chwarter canrif. Felly gallech chi ddadlau bod y gwely yn symbol o obaith a bod o hefyd yn y cyd-destun yna yn sicrhau bod teyrnas Gwynedd yn cael ei diogelu. Felly dyna dros olwg i chi o'r sesiwn gyntaf. Yr ail sesiwn wedyn, wnaethon ni ganolbwyntio ar arwyddocad act 3. Felly, yn y rhan nesaf yma, byddai'n sôn rhywfaint am y pethau arwyddocaol pwysig i'w chi cofio wrth i chi drafod act 3.
Felly, mae yna sgwrs arwyddocaol rhwng Alice a Llywelyn ar ddechrau act 3. Mae Alice yn cynghori. Wedyn mae gennym ni'r pellter rhwng Siwan a Llywelyn wrth i'r act fynd yn ei blaen. Mae gennym ni'r cyfaddawd mawr sy'n digwydd rhwng Llywelyn a Siwan ar ôl y diffyg cyfathrebu enfawr sydd wedi bodoli ers chwarter canrif. Wedyn mae gennych chi araith Llywelyn, neu cyffes cariad, be bynnag da chi wedi bod yn ddefnyddio fel term. Dych chi'n bod yn y dosbarth, gofynnwch chi charthro os nad ydych chi'n siŵr, ond araith Llywelyn, cyffes cariad Llywelyn. Ac yn ola wedyn, dymuniad Siwan i fod eisiau cael ei chladdu ar ei phen ei hun. O'r gorau. Felly dyma falle y prif bethau i chi fod yn canolbwyntio arnyn nhw yn act 3. Felly yn fan hyn, mi na i aralleirio hwn i chi, cyffes cariad Llywelyn. Felly ar dudalen 80, mae o yn areithio, mae o yn datgan i gariad at Siwan, a hefyd mae o yn rhannu efo hi am y tro cyntaf sut mae o'n teimlo wedi chwarter canrif o fod yn hollol fyd ac yn hollol dawel. Felly, ceisiwch chi gymharu hefyd mawredd ei araith o yn yr act yma efo pa mor dila a pa mor pitsw mewn ffordd oedd araith Gwilym yn yr ail act. Ac efallai byddwch chi wedyn yn cael cwestiwn ar y diwrnod sy'n gofyn i chi wahaniaethu rhwng serch Gwilym a chariad Llywelyn. O'r gorau, felly yn fan hyn, yn sydyn iawn, dyma brif egwyddorion be mae o'n ddeud yn ein geiriau ni. Ar glwyddes, mae o'n siarad fo Siwan, doedd ddim prodas ni yn ddim byd o'n gwleidyddiaeth, roedd gwahaniaeth o 5 mlynedd ar 20 rhyngon ni. Mae hynny yn digwydd, ond be ydy'r arferiad ydy bod ni'n adeiladu gyda'n gilydd a bod ni'n ceisio creu cytundeb rhwng y gwledydd. Felly os gofiwch chi, prodas wleidyddol oedd hi ynde, lle oedd disgwyl iddyn nhw fel par priod i fod yn gwneud cysylltiadau parchus a heddychlon efo gwledydd eraill, sicrhau bod yna gyngreiriaid. Doedd dim hyn rhyw sôn bod yna gariad yna, achos cofiwch chi, oedd Siwan yn ifanc iawn pan gath i'r rhoi yn wraig i Llywelyn. Ond mae'n deud wrthi hi, pan ddes di yma i Eryri yn wyryf ifanc hardd roeddwn i wedi fy syfrdanu. Ddywedes i ddim byd am ymheimladau, doeddwn i ddim eisiau rhoi braw i ti gyda chesana, trwsgwl, rheolais fy emosiynau a roeddwn i'n araf ac yn ffurfiol ac yn gwrtsais. Felly be nath o oedd sicrhau bod o ddim yn fyrbwyll, bod o ddim yn codi ofn arni hi, a bod o'n parchu'r ffaith i bod ti yn ifanc ac yn ddibrofiad a mewn byd efallai nad oedd hi'n llwyr i ddeall. Felly be mae'n mynd ymlaen wedyn, neu darllen hwn i gyd, ond mae'n mynd ymlaen wedyn yn dydi i esbonio bod hi nerfysrwydd hi wedi stopio dros amser, bod ei hyder hi wedi cynyddu iddi fod yn gyffyrddus yn ei gwmni fo, a mae o'n dweud hefyd bod o wedyn wedi mynd ymlaen i addoli hi o bell ac yn fyd. Felly heb ddweud unrhyw air, dim ond trio dangos iddi hi mewn gwirionedd faint oedd o'n ei charu hi. A be nath o felly, yn hytrach na dweud geiriau cariadus fel oedd Gwilym yn wneud, mi nath o wedyn i thynnu hi mewn i fywyd gwleidyddol y llys a caniatáu iddi hi gael yr hyddid i arwain, achos cofiwch mi oedd Siwan yn wleidydd clyfar, craff a deallus, ac oedd Llywelyn yn gallu gweld hynny. Felly, mae o'n sôn wedyn yn fanna a wedi Dafydd gael ei eni, mi oedd hi wedi dod yn ôl ar ôl bod gyda'i thad, a mi oedd hi wedi cysuro Llywelyn a wedi gofleidio fo, a mae o'n deud pa mor hapus oedd o bod hi wedi dangos caredigrwydd tuag ato fo. Wedyn yn y paragraff ola fan hyn, ar ôl y noson honno, roeddwn i'n llwyddiannus yn erbyn fy ngelynion, meddiannais diroedd Ceredigion a Powys a'r deheubarth i Dafydd yn unig. Felly, os gofiwch chi, am fod Siwan yn ferch anghyfreithlon, Brenin John, mi oedd o'n bwysig iddi hi bod Dafydd, fel i mhab nhw, yn cael ei gydnabod yn gyfreithlon. Felly, be oedd Llywelyn di wneud wedyn oedd sicrhau bod o'n cael ei gydnabod yn gyfreithlon i wneud yn siŵr bod y llinach wedyn
yn ddinam a bod neb yn gallu dadle, achos cofiwch chi oedd Gruffydd, mab anghyfreithlon Llywelyn, yn brwydro am y goron. A wedyn mi yn gorffan wedyn, dwi'n dweud, gwnes hyn i gyd mwyn dangos cymaint o'n i'n digaru. Felly, yn fan yna, mae eisiau chi sicrhau bod gynnoch chi ddealltwriaeth gadarn o'r araith honno. Okay? Ond fel o'n i'n deud, allwch chi fynd yn ôl a gwirio efo'r sesiwn llawn. Okay? Wedyn, dyfyniadau allweddol Act 3. Okay? Mae'n ddigon posib efallai, chymod, yn enwedig pan fyddwch chi wedi dechrau trafod a wedi dechrau siarad yn rhwydd yn yr arholiad, y bydd yr arholwr yn gofyn i chi am ddyfyniadau penodol. Iawn? Felly, dyfyniadau allweddol Act 3, iawn, neilltuaeth, nid carchar, cafodd bopeth ond ei rhyddid, dyna be mae Llywelyn yn ddeud, wrth Alice, ond am Siwan, os gofiwch chi, oce? Ceremony yw byw i deulu brenhinol, dyna be mae Alice yn ei ddeud. Okay? Ceremony, bod yr holl beth yn eitha ffug, bod yr holl beth yn eitha, bod yna elfen o berfformio. Mae Llywelyn yn deud, dechrau nabod ei gilydd, mae pob gŵr a gwraig bod bythefnos neu 20 mlynedd. Felly mae hwnna'n cyfeirio at y ffaith, bod Alice wedi colli gŵr yn sydyn iawn ar faes y gad ar ôl bythefnos, mae Llywelyn yn dadlau nad ydy o'n nabod Siwan ddim gwell ar ôl chwarter canrif. Mae etifeddiaeth Dafydd yn y fantol, mae Siwan yn dweud hynny wrth Llywelyn i ddangos na dyna be oedd yr amcan yn y pen draw. Dychmyg yr uchelgais oedd sicrhau yr olyniaeth i Dafydd. A wedyn yn y diwedd mae Llywelyn yn dweud, gan wybod fod coron berffro Theyrnas Gwynedd ar antur embyd y crocais i Gwilym Brewis. So mae hwnna'n ddyfyniad pwysig, achos mae o'n datgan yn fanna bod o wedi penderfynu mewn da bryd bod o'n mynd i grogi Gwilym. Ac oedd hynny oherwydd y siom aruthrol wedi teimlo wrth i Siwan ddeud yn yr act gyntaf na'r unig beth oedd yn bwysig iddo fo oedd polisi a gwleidyddiaeth. Okay? A mae'r diffyg gweld yna faint mae o'n ei charu hi wedi frifo fo. Wedyn, yn fan hyn, mwy o ddyfyniadau i chi ganolbwyntio yn nhw. Siwan yn deud, rhoddais iddo farwolaeth dihiryn a lleidr pen ffordd, achos os gofiwch chi, fel arfer yn y cyfnod yna, gwylliaid, lladron, gwrachod fysa'n cael eu crogi, nid rhywun o bwys, nid uchelwr fel Gwilym. Okay? Felly mae Llywelyn wedi gwneud rhywbeth ofnadwy yn y cyfnod. A mae Llywelyn yn dweud, drawodd o'r dyfeddwl di Siwan, gallai mod i'n digaru fel Gwilym Brewis. A mae hwnna wedyn am y tro cyntaf, mae'r diffyg cyfathrebu mor enfawr, dyma'r tro cyntaf wedyn iddi hi sylweddoli teimladau Llywelyn tuag ati hi. Dywedi di wrthai beth o welodd Gwilym, mewn enw 20 mlynedd o orwedd ynghyd, mae gen i hawl i wybod, felly a Siwan yn hollol dryloyw yn fan hyn, mae'n hollol onest, mae'n ddiffiant, toedd hi ddim yn gwybod. Mae Llywelyn yn deud, roedd Gwilym yn nes ata i fe'n gwelodd o fi fel person. Felly, os gofiwch chi yn yr act gyntaf, mae Llywelyn yn rhwymo ceg Gwilym fel bod o ddim yn datgan wrth Siwan bod Llywelyn yn ei charu hi. Okay? A mae o'n gwneud hynny, ydych chi'n gwybod, gan ddangos i ni bod yna elfen o barchu Gwilym a bod Gwilym yn gallu gweld bod o'n ei charu hi, ond sydd i Siwan ddim. Felly'r addolais i di fy fflam o bell ac yn fyd. Mae o'n dweud hynny yn dydi bod yr addoliad o bell ac yn fyd. Sylwch hefyd am yr holl ddelweddau sy'n ymwneud â goleuni yn y drydydd act. Chymod, ceisiwch fynd trwy'r drydydd act ac ewch drwy'r araith eto a chwiliwch am yr holl bethau sy'n neud i ni feddwl am Gristnogaeth. Mae yna wres, mae yna ola, mae yna gyfeiriadau lu yn fan yna, oce? A wedyn, yn pwysig arall, bernaist yn dyddirmig mae polisi piau fe enaid, okay? A dyna beth sy'n ateb y cwestiwn i chi o pam bod o wedi crogi Gwilym. Iawn? So cofiwch, os ydych chi'n cael y cwestiwn yna, dyma'r dyfyniad sy'n wedi rhoi'r ateb i chi. Okay? Oherwydd bod Siwan ddim wedi gweld ei gariad o ac yn meddwl mae'r unig beth oedd yn bwysig iddo fo oedd polisi. Wrth iddyn nhw gyfaddawdu wedyn, maen nhw'n dweud rhyngom yn y gwely os dof, bydd drewdod halogiad dy serch. Mae Siwan yn dweud hynny.
A mae Llywelyn yn ymateb drwy ddeud rhyngom yn y gwely os doi bydd Celain yn crogi wrth raff. Felly Celain ydi corff, felly mae'r ddau'n cydnabod fan hyn wrth iddyn nhw gyfaddawdu a mynd at yr un uchelgais a symud ymlaen bod ganddyn nhw rwystra mae angen iddyn nhw i trechu. A mae Llywelyn yn deud fi di'r tân sy'n dygrinod i adylaf di, a crinod ydi sychu. Ia, hen ŵr sy'n fwy o sefydliad nag o ddynoliaeth, y gwleidydd yn y gwely. So sylwch yn fanna hefyd am faint o gyferbynnu sydd gennych chi. Dach chi'n gweld, sefydliad, dynoliaeth, gwleidydd, gwely. Mae gennych chi'r natur ddynol a'r teimladau yn brwydro yn erbyn y sefydliad yn does, drwy'r drama i gyd. Oce? Rita. Neidio rwan ta i'r sesiwn ola, iawn, felly eich paratoi chi ar gyfer yr arholiad CY3, defnyddio iaith. Oce, felly mi awn ni drwy elfennau o'r cyflwyniad, felly newn ni adael Siwan am fyny bach, a mi newn ni ddod at y defnyddio iaith. Oce, ac arholiad ysgrifenedig ydy hwn, ynde. Iawn, felly da ni jyst yn canolbwyntio ar rei gwella cyffredin, pethau sydd wedi ymddangos yn yr arholiad yn y gorffennol, i chi fod yn ymwybodol ohonyn nhw. Felly, un ohonyn nhw ydy'r ei yma, yr rhagenw ei gilydd, felly cofiwch mae ei gilydd sydd yn gywir bob amser, ein gilydd ac eich gilydd yn gywir hefyd, ond sylwch nad ydy ei ddim. Felly, mae'n wall cyffredin wrth sôn am rhywbeth lluosog a'r ei unigol mae ydych chi isio bob tro. Felly pan fyddwch chi'n esbonio fo mewn sefyllfa arholiad, fysa rhaid chi ddeud bod angen yr rhagenw blaen trydydd person unigol ei o flaen gilydd. Da ni wedi trio mynd ar ôl y pethau, dyn nhw'n hynod o ddiddorol, ond falle rhai sydd bach yn fwy anodd i roi'r rheswm drostyn nhw. Reita, nesa mewn ag yn, dau air sy'n swnio'n debyg ofnadwy ac yn cael eu cymysgu yn eitha aml. Felly, arddodiaid ydyn nhw. Da chi'n defnyddio mewn pan da chi'n sôn am rola am hendant. Felly, yn y Saesneg, mae o'n cyfateb i in ei. Felly, rydw i'n byw mewn tŷ, rydw i'n byw mewn ffermdy, neu I'm living, neu I live in a house. Felly, mae'n fwy am hendant. Diolch yn disgrifio'r tŷ, diolch yn deud lle mae o, dim ond tŷ. Rydw i mewn dosbarth braf yn yr ysgol. Ond pan da chi'n defnyddio da chi'n defnyddio fo gyda lle pendant. Felly, yn aml, mae'r fanod neu prif lythyren yn dilyn. Felly, enghraifft, rydw i yn y dosbarth gorau yn yr ysgol, rydw i'n byw yn y tŷ olaf yn yr rhes. Felly, pethau pwysig i chi gofio, mae yna dreiglau trwynol yn dod ar ôl yn arddodiad, yn does? So mae gennych chi dreiglau trwynol yn dod ar ôl fy, ac ar ôl yn arddodiad, ac ar ôl yr hifolion. Felly, yn unbych, rhestatyn, ac yn hair. Felly, jyst bod yn ymwybodol o'r rheina. Felly, mewn efo rola sydd yn ansicr, ac yn gyda rola sydd yn fwy sicr. A dyna fysa'ch rhesymau chi wedyn. Dau air arall sydd yn cael eu cymysgu a sydd yn dieddol o ymddangos yn yr arholiad defnyddio iaith, ydy pe ag os. Felly, pan da chi'n defnyddio pe, da chi angen defnyddio fo gyda'r amser amodol. Felly, os da chi eisiau meddwl am pan da chi'n dysgu'ch terfyniadau berfau, pan da chi'n edrych ar yr amser amherffaith, mae hwnnw yr fath ar amodol yn dydy. Felly, mae pe yn cael ei ddefnyddio pan mae rhywbeth yn fwy amhendant. Felly, enghraifft, sa chi'n gallu dweud pe enillwn y loteri, mi brynwn ni gar mawr drud. A wedyn, beth sgynnoch chi fanna, di'r defnydd o'r berfa'n gorffen gyda wn, sef yr amodol. Ond da chi'n defnyddio os pan mae rhywbeth yn llawer iawn mwy pendant, sef yn debygol o ddigwydd. Felly, fysa chi'n gallu dweud rhywbeth fel, os bydd hi'n braf yfory, byddaf yn mynd i'r traeth. Felly, mae hwnna'n bendant. A da chi'n defnyddio os efo amser presennol dyfodol.
Okay? Felly, os bydd hi'n bwrw glaw, byddaf yn defnyddio yn barel. Felly mae pe yn fwy amhendant, anhebygol o ddigwydd. A wedyn, yr un arall, dwi ddim wedi rhoi yn y teitl, ond mae yn ymddangos weithiau, ydy'r y cwestiwn anuniongyrchol yma, dipyn o long ceg. Felly, os nad oes na amod, iawn, lle ydych chi ddim eisiau defnyddio os neu pe, ydych chi'n defnyddio a. Felly, dydw i ddim yn siŵr a fyddai yma fori. Iawn, yr unig opsiwn ydy bod yma fori. Felly, tos am opsiwn arall, so ydych chi'n eisiau defnyddio os na pe, felly ydych chi'n defnyddio cwestiwn anuniongyrchol. A. Felly mae hwnna dipyn bach yn fwy anodd, so swn i'n awgrymu bod chi'n mynd yn ôl ac yn gwirio efo'r sesiwn llawn. Reita, pan a pryd, iawn, dau air sy'n cael ei cymysgu yn eitha aml. Da ni'n defnyddio pan gyda berf, felly pan gerddais, a sylwch hefyd bod na dreiglad meddal. Pan gerddais i'r ysgol, pan welais y ffilm, pan deimlais y boen. A mae pan fel arfer yn dydy yn fwy amodol. A rheswm sa'ch chi'n rhoi ydy bod eisiau dilyn cysylltu'r pan gyda berf. Mae pryd ar y llaw arall yn gofyn cwestiwn penodol yn dydy. Enghraifft, pryd mae'r wers yn gorffen. Iawn, felly mae'r ddau yn cyfieithu i when yn Saesneg, ond mae'r ddau yn cael ei defnyddio ar achlysuron gwahanol. Wedyn y genidol, gair eitha crand am ddweud rhywbeth eitha syml, sef pwy sy'n berchen ar rhywbeth. Felly mae hwn yn wall cyffredin, mae yn ymddangos yn yr arholiad iaith yn eitha aml, am bod o'n gyfieithiad llythrennol o'r Saesneg. Felly os ydych chi'n edrych ar drefn neu cystrawen brawddeg yn Gymraeg, neu chymharu hi fo cystrawen yn Saesneg, mae gennych chi llyfr Sian yn Gymraeg, ond yn Saesneg, fysa fo ddim yn book Sian, neu fysa fo'n Sian's book. Felly ydych chi'n gallu gweld yn fanna bod y ddau air wedi newid lle. Yn Saesneg, ydych chi'n gallu mynegu'r genidol mewn ffordd sydd yn debyg i hwn, the capital of England. So mae gennych chi the, a mae gennych chi of. Ond yn y Gymraeg, da ni ddim yn dweud y brifddinas o Loegr, da ni'n dweud prifddinas Lloegr. Felly, ydych chi'n misio'r o na. Cofiwch hynny, da ni ddim yn cyfieithu of i'r Gymraeg. Felly, yn yr un ffordd, yr enghraifft sy'n yma, tudalen olaf o'r llyfr, na, y cywiriad ydy tudalen olaf y llyfr. Iawn? A mae hwn yn un sydd yn ymddangos yn eitha aml, so mae'n jyst yn bwysig i chi rhoi cipolwg iddo fo. Ac os edrychwch chi wedyn yn fanna, mae yna le i chi gywiro. Dylem ddarllen penod olaf o'r nofel. Wedyn, hwnna di'r gwall, penod olaf o'r nofel. A sa chi'n cyfieithu fo neu'n cywirio fo i dylem ddarllen penod olaf y nofel. So jyst gwyliwch yr o na. Iawn, achos bod yn gyfieithiad llythrennol. A mae gan Sian ofn o'r athro. So chi'n gallu deud mae Sian yn ofn i'r athro, neu mae gan Sian ofn. Pa bynnag un sa'ch isio. Wedyn, just yn sydyn, adnabod a gwybod, iawn, to know yn Saesneg, ond yn Gymraeg mae gennych chi ddau opsiwn. Mae gennych chi adnabod rhywun, person, ond gwybod rhywbeth. Felly, sa'ch chi'n gallu deud bod chi'n gwybod llawer o bethau am eich ffrind. Dwi'n nabod Sian ers blynyddoedd, rydw i'n gwybod yr ateb i'r cwestiwn. So ceisiwch chi osgoi pethau fel rydw i'n gwybod Sian. Achos hwnna sy'n anghywir ynde. Iawn? Felly, defnydd anghywir o ferfenw sydd gennych chi, neu wedi cymysgu. Yn fan yna. A beth ydych chi eisiau gwneud wedyn ydy dangos bod un yn sôn am ffaith neu am beth, a bod y llall yn adnabyddiaeth o berson. So falle un ffordd o gofio fo ydy bod adnabod yn dod o adnabyddiaeth. Mae hwnna'n i chi feddwl am berson. Wedyn yn ola, mae'n siŵr bod chi'n gyfarwydd â hwn, treulio a gwario. Mae'n bwysig bod ni'n gallu gwahaniaethu rhwng y ddau ferfenw. Gwario arian, treulio amser. Felly,
un sben sy'n am Saesneg, ond gwario arian ydych chi'n Gymraeg ac yn treulio amser. Okay? Felly eto defnydd anghywir o ferf enw. Iawn? Reita, dyna ni wedi dod i ddiwedd y cyflwyniad. Os oes gennych chi unrhyw cwestiynau, mae croeso i chi ofyn. Diolch yn fawr.